Orçamento da Procuradoria-Geral da República, o montante 1.000.000 rihun atus nem, se anulo resin rua, atus nem tol nulo resin ira, husi orçamento geral estado tina rihun rua ro nulo resin hat. Passa ia discussão fase especialidade ia Parlamento Nacional. Orçamento rihun rua ro nulo resin hat, ba Procurador-Geral da República, se aloca ba programa rua, maka programa acesso ba justiça, ho montante rihun atus ida lima nulu resing neng, atus rua hitu nulu resing rua, enquanto ba programa funcionamento no desenvolvimento institucional, hamutuk 1.000.000 rihun atus lima, tol nulu resing neng, atus tolu lima nulu resing sia dolar americano. Husi total orçamento nebe iha, se fahe mos ba kategoria salario no vencimento, iha 1.000.000 rua, rihun atus walu hitu nulu resing sia, atus walu walu nulu resing sia, bens no servisu iha rihun atus hitu, lima nulu resing hitu, atus neng hitu nulu resing walu, transferencia publica zero, ba capital menor zero, no ba capital desenvolvimento iha rihun lima nulu resing lima, hitu nulu resing rua. Nune orçamento ba Procurador-Geral da República passa ia Parlamento Nacional, ho votos a favor hat nulo resing hat, contra zero no abstenção ro nulo resing ida. Reportagem Melda Fátima, Televisão Timor Post. Janela informação ba Emma Roto. Atuatena informação atual dia gliu, keta haluha. Hanehan butang subscribe, like, halo komentário. No fahe tutamba media sosial hotu.